Ang obono sana muchungo ki jodi no kebo bai kunu kichu amtwi hai wngkha hinkhe please norok nong rights ni bagwi khaidi. Ma khainai chwng tabuk jora le chwng tai obo ani ang je sana muchungkha obo bwrwi chwla obo kunu obo it's about humanity. Nwng oro borok insaniyat hinwi kwrwi da, kaisa humanity hinwi kwrwi da, bai khe norok borok bwrwi masa chwla masa no bui tong mankha, amswk borok miliwi bahai khe bui tong mankha, nwng oro kisa phano bwkha kwrwi da, mane amswk khe humanity kwrwi wngwi thangkha da o borok rok je ano bumani, ano assault khaimani, ani mwnai no bumani kisa phano bwkha o iha kwrwi. And oro borok kwbangma achukjak bo tong nai tongmani, kebo phaiwi, kebo phaiwi bwthak paiya, obo sobse dukhu nangkha se. Amo khe borok ni borok mankha na? Chini borok bo tongo. Chini borok bo tongo. Chini borok bo tongo. Bong borok ni to chwng keno expect bo khaiya, thik ase. Expect khaiya. But chini borok le kisa le phai kisa. Tamo wngkha? Khaina nangmani kisa. Akon do borok bo situation no kunu khaimale kok kwrwi. Kintu tabuk je chwng nai tongmani, chwng justice nango. Tei chini loge je wngmani onek borok ni loge bo omtwi wng tong khana. Ukuluk ukuluk o chwng siya. Hinkhe bong bagwi bo walainai, ani bagwi bo walainai, ani mwnai ni bagwi bo walainai. Ang bas law no justice simi se nango, amsongo o borok rok dati no tai dui tin jon no tongo. Borok dati no romjakmani bagwi simi no, obo simi no ang nai. Bukha. A dino ang bai ani bai gari bai nogo kiphil tongmani, bai ni kam pai. Hingkhe a horo siyari bo kwbangma, hingkhe a AG quarter, GB tei AG quarter je turning, a turning o tom tom kisa bai thuthai laikha. Hingkhe o tom tom tamo wngkha hinwi bwthagwi nainai hinwi bwthak laimani. Bwthakmani chwng ongkhor laikha, ongkhorwi bai chwng a tom tom driver kok salaikha. Yang locality ni borok khe ano romwi tongkha. Ano romwi tongkha bazar khailaikha. Nwng tangwi hai khe sal, hai khe sal, swkang ang kaham kheno sakha. Kisa sa nango, chwng kok sana sa bwthago. Aphuru borok sao. Tei norok nasa khaijak, norok drugs najak, norok amtwi khe tangwi khai hinwi masa masa khe ano dagar nani start khaikha. Tangwi dagar hinwi ang kisa khorang tor khorang khe borok dagar mang dagar mang hotat khe ano drain o khitar kha. Drain o khitaro khosao, kaisa drain o khitar kaisa khosao. Hingkhe aphuru hingkhe kaisa nukphikha bai no yak tisao. Ang bai no tangwi yak tisa hinwi aro borok no thangmani, borok taisa chwngno bono start khaikha. Ang hotat khe bai no hao khitar rwo. Ang bai no hao khitar rwo hingkhe ang bono aphuru tola twi amtwi khe romwi nakha. Aphuru hingkhe taisa borok chwngno lathi rok rwphikha, buphikha. Hingkhe aphuru no chini mobile rok bo kwmakha, bai ni chain kwmakha, rang kwmakha. Use khailaikha. Borokno ang sabo hinwi swngphuru borok sao, chwng oroni local, chwng oroni club ni member, tamo khainai nwng hinwi salai. Amtwi khe ano masa masa khe dagar rwlaikha. Aphuru borok kabo kutuk laio. Tei norok pahar wngwi tamo heramdari phunuk hinwi. Oro kunu paharwi wansani kok first phaiya. Chwng oro gari thutaio, chwng kok sanai hinwi bwthakmani. Norok tamo amtwi kok sa hino, aro chwng khorang torkha hwnkhe aphuru chwng taisa bulai laikha. Amtwi khe cheng laikha. Acha, tom tom driver bai khe norok kok da manlai mungsa swk kok? Tom tom driver bai khe kok sorry rok sai nangkha hwnkhe rang rwnai hinwi rok sai pai se borok bini bo sandi khe thangwi paikha. Thangwi se paikha tom? Thangwi paikha bo. Aphuru sa a borok chwng bo kok paiwi no chwng thangna nai tongmani. Aphuru no borok ang bwthagwi tikhlai amtwi khe kok salai. Amtwi khe tokha bai kha. Aphuru khe tom tom driver rok thangwi se paikha. Bo thangwi paikha. Acha, borok tei kok silchamani kaisa aro Doctor Kushik, Kushik tamo jani kaisa. Bo aphuru bo bulaimani kwcharo phaio, jephuru bulai tongo, amoni kwcharo kisa santi wngkha. Santi wngphuru bo hotat khe aphuru phaio. Chirikhogwi, "Ei, kita hoise, kita hoise?" hinwi. Aphuru sabo jani swngno bono, "Sabo nwng?" hinwi bo aphuru sao ta, "I am a dash doctor," hinwi. Hinwi bo phaiwi ani bwkhwnai sasigwi ani thapri rwo. Thapri rwi ani khaklabo bo lathi rwo, lathi rwkha. Erpore ang to ani defense khainai bwle na, ang to bwle, ang bo bono kaisa thapra rwkha do. Hinkhe ulo khe bo sao, "Norok sisi ang sabo, ang doctor kaisa," hin sao ta. Akon je incident wngkha, thik ase wngkha. Chwng kaisa, mane, ano amtwi hai situation o ang kwlaikha, je jaga ang ani brother no protect khaina thangmani, ani bwkhwnai sasigwi ano to, ano siklaikha, siklai ani mwnai bai phai. Amtwi hai 4-5 minute o mwnai bai ang literally mane hak khai se chwng ma tonglai sio, tini thwikhe thwikha. 25 jon, 30 jon phai lathi rwphai, ani mwnai ni pura oro rogo ubo tongo. Amswk khe lathi rwphaikha, nokhang bai ang Mane ani mwnai bai ang tamo saka, o situation o chwng se bahai ma tongkha, chwng feel khaikha. Ano amswk khe assault bo khaikha borok, molest bo khaikha, borok bo romkha, tamo ang kaisa bwrwi borok. Ang camera, obo bwrwi borokni bagwi onek kisu, but ang kaisa fighter, ang oroni bagwi ang justice nango. O situation o ang tei thangnai o situation tamo wngkha, chwng kwnwi kwbak lai literally omtwi hinwi ma salaikha, chwng tongo, bo sao bai ang tongo, ang sao mwnai ang tongo. Bokhorok se, bokhorok bai omtwi khai se protect khai, bwsak to protect khaimaya lokorjago, bahai khe protect khaina ba na, bokhorogo simi se omtwi khai se protect ma khai tong sio. Tei ang kaisa ani jacket tongo, ani jacket, o jacket rwja do, o jacket rwjaya hinkhe ani oro teibo dagrok kwbangma wngwi thangkha o jacket ni bagwi. Ani kok khe obo se, borok bahai khe kaisa, thik ase, chwng already kok paikha, hwnkhe borok tangwi gunda ni phunuk oro, tangwi gunda khai, obo chini bo ha bwle, obo chwngbo tongmani chini bo rights tongo oro tongnani. Ang khe sana muchungo, chwng jephru chini lama se thangwi tongo, jephru chwng tom tom bai se kok sapaikha hinkhe tangwi se taisa start khaikha, mane tangwi borok o walaima start khai. Chwng kaisa officer ni bwsajwk bwsajwla hinse chwng tabuk walaimani chini slai teibo onek borok kwbangma tongo, je borok chini common people rok tongo, je jaga borok bwswk chini ukluk ukluk bo bwswk bwswk tamo tamo wngwi tonglai khana. Kintu borok phaimaya, phaikhe bo case rok naharjak maya wngo, borok kirijago obo khaio. Kintu ang je situation o ang daily thuke ang thuphuru mokol kholop phuru ang o incident je wngmani ang kirio ki omtwi wngwi thangkha chini loge. Kintu ang harmani ang o borok rokno je ano bai ani mwnaino chwngno attempt to murder khaikha, chwngno assault khaikha, ano molest khaikha, ang justice ni bagwi ang law onek believe khaio, ang and law will give us justice, ang obo onek biswas khaio. Khorok bwswk romjak kha tabuk jora? Tabuk jora to chwng day before yesterday court o thangkha, court o thangkha hinkhe present masa simi se tongmani, tai masa to bo hospitalized hinwi, hinkhe baki to kharjak hinwi omtwi hinwi khwnao ta, hinkhe abono ang judge no request khaikha. Chwngno justice rwdi hinwi hinkhe obono. Nini baba song to last o sogwi khana. Sogwi kha, hwnkhe nini baba no se bu amai rok ni borok kok silsa. Actually tamo wngkha, o bui tongphuru chwngbo kunu khaimaya, ang chwng kwnwi simi se, tai masa mwnai tongo. Bono to romwi se narwkkha ta phaidi hinwi. Ang bwrwi borok, ang stop khaina nai tongkha, obo khaina nai tongkha. Hinkhe je lainai rok duijon chwla nugwi se borok duijon kwrwi hinkhe chwng tabuk jora kwthang bo phaiya kamung. Jemne temne ang babano phone khaikha, "Baba phaisidi, chwngno buthar parna nok, mwnaino buthar parnai kha," hinwi sawi se. Baba jemne, baba borok bo rohorkha, police present wngwi ponto se, police rok control khai manliya o situation. Borok phai ulo se baba phai je, baba phai bo to boni police ni hoite bo boni kam khai tongo. Boni area phano bo to kam khai tongo. Bo phaikha boni bwsajwla rok, bwsajwk bwsajwla duijon oro bui tongo. Bo khe dukhu nangala. Dukhu nang phano bo to phaikha bwle, banchi rwnani buphani mote tino phaikha nale. Nok tabo bom hai justice nai. Justice to chwng nango, because omtwi hai onek kichu wngwi tongo chini uklugo, chwng siya. Chwng ta,